Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Paamiuni ikuallattoqarnikuuneranut tunngasoq siulliutissavarput. Politiit Paamiuni inissiat ukua marlunngornerup unnuaani sooq ikuallalersimanersut pillugit paasiniaaleruttorput. Inissiat ikuallammata inuit pingasut ajunaarput arlallillu ajoqusingaatsiarlutik. Ikuallannermi arnaq 61-inik ukiulik angutillu 54-inik 62-inillu ukiullit ajunaarput. Ikuallannerup qanoq aallartissimanera paasiniaasartunit Danmarkimeersunit pingasunngornermi misissorneqaleruttorpoq. Taamaalineranimi ikuallannerup qanoq aallartissimanera suli paasineqanngilaq. Nej, altså, det gør vi ikke på nuværende tidspunkt. Naamik, massakkorpiaq ilisimanngilarput ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq. Taamaammat una ikuallannerup qanoq aallartissimaneranik misissuisussanik Danmarkimiit tikisitsiniartugut. Taakku ajunaarfik misissussavaat qanoq ikuallalersimanersoq paasiniarlugu. Massakkorpiaq ersarissumik oqaatigisinnaanngilarput ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq. Ikuallanneq assigiinngitsorpassuarnik aallaaveqarsinnaavoq. Taamaammat una ikuallannermut paasiniaasartut tamaanga tikinniartut ikuallannerup peqqutaanik paasiniaajartorlutik. Politiit Paamiuni ikuallassimasumik misissuinerisa saniatigut Kommuneqarfik Sermersuumi upalungaarsimasuutitat ikuallattoqarnerani misillersimasunik oqaloqatiginnikkiartorlutik aamma Paamiuniipput. Inissiani ukunani ikuallattoqalermat Aaneeraq Petersen isersimasimavoq. Silamullu pissittariaqarsimalluni oqaluttuarpoq. Paamiuni inissiat unnuaq ikuallattut maanna ima isikkoqarput. Inissianilu ukunani ikuallattoqartoq unnuaq pingasoqeqqarluinnalersoq politiit ilisimatinneqarput. Inuusuttut allat peqatigalugit 26-nik ukiulik Aaneeraq Petersen Fiistertuni inissiami uani marlunngornerup unnuaani najuuppoq. Imerfitsinni imaat puju isaaleqami. Sunaaffa ataatungaani naapuani ikerallattoq. Taava pujormeeqqatilerluta paatsiveerulluta anikkaarniarsarisarput. Taava illoorigalugu uagut imaat sinittarfimmi qimaagatta matullugu. Aaneeqap illooraa igalaakkut pissippoq niuerlunilu. Inuusuttullu ilai inip tungaanut tummeqqanik aggiussimmata inuusuttut tassuunaarlutik aniapput. Aaneerarli suli sinittarfimmiit ammut pissinissani portugalugu nikinnaveerpoq. Sinittarfimminngaanniit inimut matu ammarakku ingerlaannaq pujumut aportikkama matoqqillugulu. Inimukarsinnaanngilanga ini pujungaarmat qernertuinnaallutik. Sapilivikkami aatsaat sinittarfimmiit igalaakkut pissippoq. Ammut qiviarlunga inneq tunginnukaalersoq. Allatut ajornartumik pissittariaqalerlunga inni uannut apuutilermat. Imaat aqqaqqaariarlunga, qanillisaqqaarlunga nunamut nivinngakataarlunga pissippunga. Taamaasillunga annallunga. Sapiillisaarnini annassutigalugu Aaneeqap qularutiginngilaa. Pississimanngitsuuguma immaqa toqusimassagalaarpunga ipillunga, ipiaannginnerpaaffissanniillunga pissippunga. Puju ilavaniillunga. Aaneeraq pissikkami annerusumik ajoqusinngilaq. Mannalu tikillugu suli tupaqqaqaaq. Toqqissisimarpianngilanga timera tamaasa juttu. Illartarniarlungali qialertarniarlungali pisarpunga tupaqqaaq. Misigissutsit tamaasa atorpakka. Allarluinnarmut saassaagut. Aningaasanut inatsisissamut siunnersuutip aappaagu amigartooruteqarnissaa pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup tusagassiortunik ataasinngormat katersortitsinermini oqaatigaa. Coronamullu tunngatillugu 2020-mi aningaasartuutit 595 million koruunit missaaniissasut Vittus Qujaukitsup naatsorsuutigaa. Naalakkersuisummi angallannermut inuussutissarsiutinullu ikiorsiissutinut katillugit 265 million koruuninik aningaasartuuteqarnissartik naatsorsuutigaat. Taassuma saniatigut Namminersorlutik Oqartussat pigisaannit ingerlatseqatigiiffinnit iluanaarutinit 80 million koruunit amigaataanissaat naatsorsuutigaat. Aalisarnermiillu 125 million koruuninik isertitakinnerunissaq naatsorsuutigalugu. Taakkuinnaanngillalli. Akileraarutiniimmi 25 million koruuninik isertitakinnerunissaq tamatumalu saniatigut Naalakkersuisut mittarfeqarfinnit isertitaanit 100 million koruuninik amigaateqarnissartik aamma naatsorsuutigaat. Taakkualu aappaagumut 183,3 million koruuninik amigortooruteqarnissamik kinguneqartitsissasut Vittus Qujaukitsoq oqarpoq. Pissutsit immikkut illuinnartuupput, taamaattumik 2021-mi aningaasanik inatsisissatut siunnersuummi amigartooruteqarfiusumik siunnersuuteqarpugut, kisianni Naalakkersuisuniit ingerlatsinermut sanaartornermullu oqimaaqatigiissitsisoqarnissaa taanna aalajangiussimaneqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq ulloq taanna saqqummiussimmat pulaartigaarput. Amigartooruteqarnissamullu missingiutaasoq annikinnerussappat qanoq iliussanerluni aperineqarami ima akivoq. Tassa assigiinngitsunik tamanna sunniuteqassooq, kisianni aningaasartuutikillisaanissaq taanna avaqqussinnaanavianngilarput amigartoorutissat annikinnerussappata, tamannalu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap aamma tamanut ammasumik ullumi tusarliussaani ilaatigut piumasaqaataasunut tusarparput. Sooruna amigartooruteqarnissaq pisariaqartoq? Tassa piffissaq nalinginnaanngitsoq inuuffigaarput, nualluussuup coronap atuunnerani aningaasartuutit naatsorsuutiginngisagut amerlasoorujussuit taassuma malitsiginikuuaat. Tamannalu peqqutigalugu inuiaqatigiinni unittoortoqarpoq angallannikkut, takornariaqarnikkut ilaalu ilanngullugit, tamanna aningaasanik annertuumik nunatta karsianut kalluivoq, aamma naammattusaariniarnissaq taamaasillugu upernaap aasariartornerata nalaani aningaasanik nassaarniartariaqarsimavugut, taavalu aningaasaliissutit assigiinngitsorpassuit piviusunngortissinnaanngisat unitsittariaqarsimallugit akissaqarfigiumallugu nualluussuup malittaani aningaasartuutit assigiinngitsorpassuit. Uterfigeqqissavatsigit. 2021-mut aningaasanut inatsisissamut siunnersuutip aningaasaqarnermut naalakkersuisumit saqqummiunneqartumut amigartooruteqarfiusussatut missingersuusiorneqarnera Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit apeqquserneqarluni akuersaarneqanngilaq. Taamaattumik sipaarutissatut siunnersuutinik tigussaanerusunik aningaasat ukiuanni 2021-mi kiisalu tamatuma kingorna ukiuni missingersuusiorfiusuni aningaasanut inatsisip oqimaaqatigiinnissaanik imaluunniit sinneqartoorfiunissaanik qulakkeerinnissinnaasunik Naalakkersuisunit nassinneqarnissani ataatsimiititaliap kissaatigaa. Amigartooruteqarnissamik naatsorsuuteqarneq naammaginanngilluinnartoq Inuit Ataqatigiit Partii Naleqqamiillu isumaqarput. Naammaginanngilaq tunniutiinnareerluni inissiinnartoqarsinnaanngilaq. Aaqqissuutissanik inuiaqatigiit sinnerlugit ujarlertariaqarpugut, taama illuatungiliuttunit isumaqarput. Naammaginanngilaq tunniutiinnareerluni inissiinnartoqarsinnaanngilaq, aaqqiissutissanik inuiaqatigiit sinnerlugit ujarlertariaqarpugut. Partii Naleqqamiit ersarissumik oqariartuutigissavarput ajuusaarutigigapput Germiat qitiusumut aningaasaliilluni sineriak puiorlugu ingerlatsiniarsarisoqarmat. Pissutsit immikkut illuinnartuupput. Coronami ilungersortitsisimanera pissutigalugu aappaagumut 183,3 millioner koruunit amigartoorutigineqarsinnaasut Vittus Qujaukitsup saqqummiinermini oqaatigaa. Tamanna illuatungiliuttunit Partii Naleqqamiillu kusanaagineqarpoq. Amigartoorneq kinguaassatta akiligassaat inissinneqaannartutut nunattalu avataanut attartornissamik isumalluuteqarnermut tunngaveqarpallaaqaaq. Tassa akisussaassuseqanngitsumik inuiaqatigiit aningaasaataat amigartoortussanngortillugit pilersaarusiorneq pissusissamisoortutut isiginnginnatsigu. Aali aningaasanut inatsisissamut siunnersuut. Tassungami killinnissaq pinaveersaartinniarlugu Naalakkersuisut periarfissarsiornerusariaqaraluartut illuatungiliuttunit isumaqarput. Nunatta avataani siunnersortinik atukkagut 50 millioninik ilanngartariaqarpagut, tassani aningaasat aasat siulliit ipput. Amigartuunnginnissamummi aningaasanik aallerfissanik ulikkaartoq Pele Broberg oqarpoq. Ajornanngitsuaqqamik sipaarsinnaagaluarpugut ilanngaassivik sulinermut ilanngaat, suliffeqarfissuit akileraarutaanni appaaniarneq kukkusutut inissinnikut taakku sipaarfigineqarsinnaagaluarput siullertut. Taakkuinnaanngillalli. Taassumalu malitsigisaanik, akileraarutit, akitsuutit, aamma qiviarneqarsinnaallugit inunnut tunngasut toqqaannaq apparnissaat. Taakku uagut pilersaarusiorfigereeraluarpugut soorunami. Pisussanullu tulliuttunut taakku ima eqqarsaatersuuteqarput. Pissutsit massakkut nalaatagut pisariaqartitsipput ataatsimoornermik aammalu siunissamut ungasissumut isigisumut aaqqiinissanik ujartueqatigiinnissatsinnut. Neriulluarpallaanngilanga aningaasaqarnermut naalakkersuisup takutereermagu oqimaaqatigiissumilluunniit aningaasalersukkaminnit inatsisiliorsinnaanatik. Taamaammat inissaqartinnagit Inatsisartut partiillu kissaataat. Aap. Tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Amigartooruteqarnissamut naatsorsuuteqarneq naammaginanngilluinnartoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap illuatungiliuttullu akuersaanngilluinnarput. Tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Aningaasanut inatsisissaq taanna isumaqatiginninniutigalugu aallartilerpugut aammalu partiit oqariartuutissaat taanna qilanaarput. Aningaasaqarnermut akileraartarnermut ataatsimiititaliap assigiinngitsutigut naalakkersuisunut siunersiuillunilu naaperiuteqarnissamut suleqataanissaa uani naatsorsuutigilluinnarpara, taamaattumik qilanaarpugut piffissami aggersumi ataatsimiititaliap pisarnertut qanimut suleqatiginissaa tassani piumaartoq. Kisianni aamma oqariartuutaasut imatut tiguara inuiaqatigiinni nalornartumik piffissami atukkatsinni ataatsimoortumik suleqatigiittoqarnissaa aamma ujartorneqartoq taanna ataatsimilluunniit uanga naalakkersuisuniit ippinnartutut isiginngilara, taamatullu ataatsimiititaliamiit aningaasartuutaasinnaasunik annertusaasoqannginnissaanik kissaateqartoqarnera aamma tusarluarpara. Taamaattumik uani oqaloqatigiinnissani aallaavissarput sumiittoq tassuunakkut aamma ersarissumik paasinarpoq. Taakku aamma kissaatigivaat sinneqartoortumik qulakkeerinninnissaq. Tamanna qanoq naalakkersuisuni ujartuissavisi? Tamanna arlaatigut anguneqarsinnaava? Siullermik illuatungiliuttut ukua uporuartuutigisaannut tunngatillugu iliuuserineqareersut assigiinngitsorpassuit uporuartuutigineqarput, taakkulu ukioq manna siornalu aningaasanut inatsimmut tunngasut aningaasartassai naatsorsuutigineqareerput. Taamaattumik imaasiallaannarlugit ilanngaassivimmut tunngasut piginneqatigiiffiillu akileraarutaanni appaanissamut aalajangersimanerit kingumoortumik allanngortinneqarsinnaanngillat. Tassuunartaatigut aaqqiissutissat tikkuaassaat taakku imaasiallaannarsinnaanngillat. Taamaattumik naaperiuteqarnissamut oqalunneq taanna tigussaanerusumik timitalerneqartariaqarpoq qanoq ililluni aningaasartuutit illuatungaatigut oqimaaqatigiissinniarneqarsinnaanissaannut, tassanilu Naalakkersuisuni soorunami uagut aamma naaperiaanissamut peqataajumaarpugut pisarnitsitut, kisianni piumasaqaatitut ukua saqqummiunneqartut ilaat piviusorsiunngillat, aamma ajornakusoortorujussuupput siunnerfioreersimanera peqqutigalugu taavalu inatsisitigut allannguuteqartitsiffioreersimallutik. Sorliit piumasaqaatit? Allaffissornikkut pisariillisaaneq qiviaannarutsigu ilanngaassivimmut tunngasut taavalu kommunit namminersorlutillu oqartussat allaffissornikkut ingerlatsineranni ataatsimoortumik systeminik ikaarsaariartoqarsimanera imaannaanngitsorujussuuvoq innuttaasullu sullinneqarneranni, taanna oqilisaassanermik kinguneqartussaammat pitsaaqutissai takusinnaalereernikuusagut imaasiallaannarluni utertinneqarsinnaanngillat. Tassami aaqqissuusseqqinnerit maannamut ingerlassimasagut akileraartarnermut atugartuussutsimullu ataatsimiititaliarsuarmi ukiut qulit kingulliit inassuteqaatigineqarsimasut malittaannaanut ilaapput pitsanngorsaasut inuiaqatigiit sullinneqarnerannut oqilisaassissutaasut. Tassa aappaagu inatsisissamut inatsisissaq. Aningaasaqarnermut inatsisissaq. Isumaqatigiiffiusumik naammassinissaa naatsorsuutigiviuk? Tassa takusinnaasatsitut partiit assigiinngitsuni isumaqarput. Kisianni Naalakkersuisuni soorunami isumaqatigiinniarnerni taanna sapinngisamik naapertorlugu tapersersorneqarluartumik aningaasanik inatsimmik isumaqatigiinniussinissarput taanna unamminartorujussuussaaq kisianni ataatsimoornissarput taanna pisariaqarpoq piffissami ilungersunartorsiorfiusumi. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluisimasut katsorsarneqarnissaannut aningaasanik immikkoortitsisoqassasoq danskit siunnersuuteqarput. Danskimmi aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaanni 1,9 million koruuninik tassunga immikkoortitsisoqarnissaanik siunnersuuteqarput. Tamanna pinerluttunik isumaginnittoqarfiup pisortaanit isumalluarfigineqarpoq. Aningaasat 1,9 millioner koruunit kinguaassiuutitigut atornerluisimasut katsorsarneqarnissaannut immikkoortinneqarnissaat kissaatigineqartoq danskit 2021-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaanni allaqqavoq. Vi er rigtig, rigtig glade. Nuannaarutigisorujussuuarput. Aningaasat taakku ukiorpassuarni kissaatiginikuuagut neriuutigalugillu. Kinguaassiuutitigut atornerluisimallutik pineqaatissinneqarsimasut ikiorneqarnermikkut inuiaqatigiinnut akuliuteqqinnissaat pingaarnertut anguniarneqarpoq. Det giver os nogle redskaber til at arbejde med. Kinguaassiuutitigut atornerluinikuusutut pineqaatissinneqarsimasut allatut nutaaliornikkut ikiornissaannut sakkussaqalersinnaassaagut. Sulinitsinnilu ikiorneqarsinnaalissaagut tamannalu ajunngilluinnarpoq. Meeqqanut 18-it inorlugit ukiulinnut kinguaassiuutitigut atornerluisimallutik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittut nuna tamakkerlugu maanna 11-upput, utaqqisuniittullu 15-iullutik. Taakkulu pinngitsooratik katsorsartittarnissaat suliniummi anguniagaavoq. Alle, der har begået noget mod børn under 18, vil skulle Kikkulluunniit meeqqamut 18-it inorlugit ukiulimmut kinguaassiuutitigut atornerluinikuusutut pineqaatissinneqartut pineqaatissinneqarnertik katsorsartinnermik aallarnertalerumaarpaat. Aningaasallu taakku 1,9 millioner koruunit kinguaassiuutitigut atornerluisimasunut ikiuisussanik atorfinitsitsinernut katsorsaanissallu piareersarneqarnissaannut pingaarnertut atorneqassasut Naaja Nathanielsen oqarpoq. Det bliver primært lønmidler. Aningaasarsiassanut pingaarnertut atorneqassapput, soorlu tarnip pissusaanik ilisimasaqartunut, isumaginninnermut siunnersortinut, sulisunut nutaanut, perorsaasunullu pineqaatissinneqarsimasunik sullissisussanut. Taamaammat aningaasarsianuunerusoq atorneqassapput. Taamaattumik pisussanut tullinnguuttunut malinnaanissartik tullinnguuttoq pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi pisortaq oqarpoq. Lige nu sidder vi på bænken og venter på, at finansloven bliver godkendt. Danskit aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaat akuerineqarnissaa maanna utaqqigallassavarput. Akuerineqarpallu ingerlaannaq atorfinitsitsinerit ingerlatissavagut. Danskit aningaasaqarnermut inatsisissatut siunnersuutaat siullermeerlugu septembarip ulluisa arfineq-pingajuanni suliarineqassaaq. Nakuusa Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit nunatsinni suliniaqatigiiffiat ataasinngormat ukiunik qulinngortorsiorpoq. Tamanna malunnartinniarlugu ataasinngormat ualikkut tallimanut illoqarfinni assigiinngitsuni arpatsitsisoqarpoq. Nakuusa tallimanut Qaqortumi arpatsitsimmat meerarpassuit arpaqataapput. Tamatuma pinnginnerani arfineq-marlunnik ukiulik Kakillarnaq Jakobsen angajoqqaanilu arpannissaminnut piareersarput. Arpalerput. Nuannerunarpa? Ai. Ha? Timersortarpit? Sulerisarpit? Aamma qajartortarput. NAKUUSA meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit Naalagaaffiit Peqatigiit isumaqatigiissutai malillugit nunatsinni suliniaqatigiiffiusoq ullumikkut ukiunik qulinngortorsiorpoq. Tamanna malunnartinniarlugu illoqarfinni arfineq-marlunni qalipaatit sequtsikkat silaannarmut miloriuttakkat kusassaatigalugit NAKUUSA-miit ualimut arpatsitsipput. Tassa NAKUUSAp ukiut qulinngortorsiornissaa nuannersumik malunnartinniarlutigu aaqqissuussineq ingerlapparput taamatut. Sapinngisamik meeqqanut nuannersumik, annertoorujussuunngikkaluamik taamatut malunnartikkusupparput. NAKUUSAp nunatsinni ukiuni qulini suliniutigisimasai iluatsilluarsimasut massakkut NAKUUSAp suliniummi aqutsisua isumaqarpoq. Misissuinerit takutippaat meeqqat pisinnaatitaaffiisa ilisimaneqarnerulernerat Kalaallit Nunaanni qaffariarnikuuvoq NAKUUSAqalereermalli. Meerarpassuit sungiusaatigisarpaat isummaminni anissisinnaanermut, imminnut, qanoq, meeqqat pisinnaatitaaffiinik nittarsaassinermut, tamakkununnga tunngasunut assut ilinniutigisarpaat. Ukiunilu tulliuttuni NAKUUSAp suut suliniutigissanerai massakkut piareersarneqaleruttorput. Ukioq manna NAKUUSAmut isumaqatigiissut naalerami, taava massakkut Namminersorlutik Oqartussat UNICEF Danmarkillu isumaqatigiissut nutaaq ilusilersorlugu ingerlatileruttorpaat. Taava tassa taanna piareerpat NAKUUSAp ukiut tulliuttut ingerlariusissaa angusassaalu aamma inissitsitissapput. NAKUUSA meerartatta perorluarnissaat pingaartillugu anguniagaqarpoq. Ukiumullu ataatsimeersuartitsisoqartarluni. Ukioq mannali meeqqat ataatsimeersuarnissaat coronap ajornartorsiutaanera pillugu kinguartinneqartariaqarsimavoq. Massakkullu sulissutigaarput meeqqat kommunianni katersussallutigu immikkut tamaasa. Taamaalillutalu uagut internettikkut attaveqaatikkut attavigissallutigit. Novembarimi ingerlanissaa taanna naatsorsuutigaarput. NAKUUSA-miit meeqqat Qaanaami, Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi, Qaqortumi Tasiilamilu ataasinngormat arpatsinneqarput. Nunatta biskopia Sofia Petersen ukiuni 25-ni biskopioreerluni novembarimi soraarninngussammat biskopinngortussamik pingasunngormat qinersisoqarpoq. Nunatsinnilu ilagiit lutherikkuusut qullersassaannik qinersisinnaasut qinersereerpata qaammat ataaseq qaangiuppat kina qinigaanersoq aatsaat paasinarsissalluni. Biskoppimut qinersisarneq suullu suliassarisarnerai paasiniarparput. Nunatsinni ilagiit qullersarisassaat uani Nuummi Annaasisitta Oqaluffiata saninnguani allaffeqartussaq kinaasanersoq aqagu qinersissutigineqassaaq. Biskoppimillu atorfinitsisoqartussanngoraangat qinersisoqartarmat qinersisinnaasut 254 aqagu qinersissapput. Tassani qinersisinnaapput ilagiit sinniisaat. Palasit, ajoqit taavalu atugaasut qaammammut siaqartuusut. Nunatta biskoppia Sofia Petersen ukiuni 25-ni biskoppioqarluni novembarimi soraarninngussammat taartissaanik qinersinissaq biskoppeqarfiup pisortaata Marianne Hansen Heilmannip ulluni makkunani ulapputigaa. Tassa massakkut biskopperput soraarninngortussaagami, novembarip naanerani soraarninngortussaavoq. Taavalu taanna taarteqartariaqarmat biskoppissamik nutaamik qinersisoqalerpoq. Tassalu pissaaq taanna aqagu septembarip aappaani. Nunatsinnilu ilagiit lutherikkuusut qullersassaatut qinigassanngortittut sisamaapput. Kujataata palaseqarfiani provst Paneeraq Siegstad Munk, Qeqqata Tunullu palaseqarfiani provst John Johansen, Qasigiannguani palasi Henriette Have, Upernavimmilu palasi Hans Jørgen Dinesen qinigassaallutik. Tassani qinigassanngortinnikut namminneq suliniuteqarnermikkut avammut siammartarput suut qineqqusaarutigineraat, suut tunngavigalugit qinigassanngortinnerlutik. Aammali aqqutit allat atorlugit qineqqusaartoqarsinnaavoq. Tusagassiuutit assigiinngitsunik attaveqarfigineqarnermikkut, Facebookikkut, naqitatigut taamatut saqqummerput. Taavalu soorunami ilagiit nittartagaanni ilagiit.gl tassani aamma ersipput. Biskoppinngortussarlumi suliassaaleqinavianngilaq. Tassa biskoppi ulluinnarni suliani ulikkaarpoq. Soorlu taakku ilageqarnermut tunngassutilinnik taanna qullersaavoq akisussaasugut taakkunannga. Taava imaappoq suliassaata ilagivai nakkutilliisuuvoq provstinut, palasinut, taavalu ilagiit sinniisaanut. Taakkuinnaanngillalli. Suliarpassuisa ilagivaat palasinngortitsineq. Taavalu oqaluffinni atoqqaartitsinerit tamakku assigisaat. Amerlasoorpassuupput suliassat, taakku annermik taasinnaavakka. Biskoppimut aqagu qinersisussat oqaluffinni qinersissapput. Nunarpullu isorartummat kina qinigaanersoq qaammat ataaseqqaanngiuppata aatsaat paasinarsissangatinneqarpoq. Allakkat ingerlaartarnerit peqqutaallutik naatsorsuutigaarput oktoberip 6-ini saqqummiussinnaalereersimassagigut tamaasa tigoreersimalissagatsigit tassani. Isiginnaartitsisartoq 49-nik ukiulik Nukaaka Coster-Waldau TV 2-p aallakaatitassiatut isiginnaagassiarisartagaanut Vild med Dansimut peqataassasoq TV 2-p avammut nalunaarutigaa. Tarrumiittuliorneq. Inuiaqatigiit. Kalaaleqaterput isiginnaartitsisartutut erinarsortartutullu ilisarisimasarput Vild med Dans TV 2-mi oktoberip aappaani aallakaatinneqarpat qitilluni unammeqataassaaq. Valsimik tangomilluunniit qitillunga imminut takunissara takorluuinnarlugu maanna tissittattarpunga. Pissutigalugu uannut suli allanartuummat. Kisianni qilanaarluinnarpunga, Nukaaka Coster-Waldau TV 2-mut oqarpoq. Taassuma uinilu Nikolaj Coster-Waldauilu ukiut 22 matuma siorna katikkamili illugiilluni kingullermik qitissimalluni oqaluttuaraa. Peqataarusunnerluni aperineqaraanni eqqarsarnarpoq merserinngilara. Kisianni piffissat ilaanni imminut unammillertoqartariaqarpoq, Nukaaka Coster-Waldau TV 2-mut oqarpoq. Vild med Dans KNR TV-kkut tallimanngornermi oktoberip aappaaniit aamma malinnaaffigineqarsinnaasassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Ajunngikkisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.